Хәерле көн, хөрмәтле укытучылар. Бүген безнең тагы ла очрашу онлайн форматта. Мин һеҙҙе барығыҙҙы ла Мәғариф һәм фән министры Айбул Факил Хажи менән һеҙҙе сәләмләйем. Һәм ошо осрашыуҙың төп маҡсаты Ғафури районында уҙған форумдың һөҙөмтәләре буйынса ҡабул ителгән ҡарарҙар, маҡсаттар, беҙҙең алда ҡуйылған төплө шарттарҙы үтәү тураһында менә һеҙҙең менән һөйләшеп үтергә, һеҙҙең менән таныштырырға маҡсатында һеҙҙе йыйҙыҡ ошо онлайн форматта. Ысынлап та, бына Ғафури районында уҙған форумдың әлеге ваҡытта ошо форумдан һуң дөрөҫөн әйткәндә ҡабул ителгән ҡарарҙар әлеге ваҡытта тормошҡа аша башланы, бик матур ғына эштәре эшләнә башланы, коллегалар боҙ ҡуҙғалды, эш башланды тип әйтһәк тә була. Мин инде уйлайым, киләсәктә был башҡорт телен, әҙәбиәтен һаҡлап алып ҡалыуҙа ҙур роль уйнар. Ҡыҫҡаһы ғына бөгөн көн тәртибе менән әйткәндә, бөгөн беҙҙең һеҙгә тәҡдим иткәнебеҙ ул шулай уҡ ул пленар өлөш тән торасаҡ һәм оҫтаханаларҙан торған бына үҙенсә бер бәләкәй генә форум ойошторабыҙ. Шуның өсөн коллегалар ваҡытты әрәм итәбеҙ тип уйламағыҙ. Бында ысынлап та һеҙгә ҡыҙыҡлы булған оҫтаханаларҙы тәҡдим итәбеҙ ошо форумдан. Һәм тағы ла беҙҙең яңылыҡ тип әйтәйек инде, ул психологик тренингтар ойошторабыҙ. Коллегалар, шуның өсөн бында мин инде уйлайым, үҙегеҙҙә киләсәктә эшегеҙҙә бик ҡыҙыҡлы ғына алымдарҙы алда ла ҡулланырһығыҙ тип. Әйҙәгеҙ ҡыҫҡа ғына ошо ҡарарҙарҙы мин быға тиклем дә таныштырҙым, һеҙгә лә таныштырырға тигән маҡсат менән уҡып ишеттерәм дә һәм ғөмүмән нисегерәк бында эш алып барыла, нисегерәк бында ниндәйерәк пландар бар, шуның тураһында таныштырып үтергә ине. Ошо форумдың үҙенсәлеге шунда, беҙ башҡорт теле уҡытыусыларынан тыш балар баҡсалары тәрбиәселәрен дә саҡырҙыҡ, колледждарҙа эшләгән уҡытыусыларҙы ла саҡырҙыҡ. Һәм бына беҙҙең эштәребеҙ, ҡуйылған ҡарарҙар, пландар бына ошо йүнәлештән башланып китә. Балар баҡсалары, мәктәптәр, колледждар. Шуның өсөн мин инде уйлайым, бына ошо йүнәлештә эште алып барабыҙ. Һәм бына башлап киткәндә беренсе беҙҙең ҡарарыбыҙ да балар баҡсаһына ҡағыла. Ул да булһа балар баҡсаларына яңы методик әсбаптар тәьмин итеү. Шул иҫәптән, шунан тыш электрон музыкаль уйынсыҡтар башҡорт телендә һәм ҡыҙыҡлы ниндәйҙер алымдарҙы балар баҡсаһына етештереү. Бына был йүнәлештә, әлбиттә, беҙ аңлайбыҙ, 20-нсе йыл тамамланып килә, финанс яғынан бар пландарыбыҙ да үтәлгән һәм 21-нсе йылға 40-тан 60 тирәһендә бына ошо арауыҡта беҙ балар баҡсаларын бына ошо уйынсыҡтар менән тәьмин итергә тигән план ҡуйғанбыҙ. Әсбаптарға килгәндә, шулай уҡ беҙҙең тем планға яңы бер нисә әсбаптар, ул башҡорт балар баҡсалары өсөн һәм дөйөм балар баҡсаларында башҡорт төркөмдәре өсөн яңы әсбаптар уҡытыусыларға баҫтырыласаҡ һәм һәр бер балар баҡсаһына етерерлек кимәлдә беҙ етештерербеҙ. Икенсе беҙҙең ҡарар, һәм ул шулай уҡ әлеге ваҡытта тормошҡа ашырылып килә, тәүге тапҡыр, ул да булһа йыл уҡытыусы конкурсының тибында тәрбиәселәр өсөн дә иң яҡшы тәрбиәсе конкурсында, менә милли төркөмдәрҙә эшләгән тәрбиәселәр өсөн конкурс ойоштороу. Әлеге ваҡытта был номинация ҡабул итеү, ғаризаларҙы ҡабул итеү этабы үтте. Шулай уҡ дистанцион форматта был конкурсыбыҙ әлеге ваҡытта бара. Беҙ финалын тип әйтәйек инде 18-17 декабргә планлаштырғанбыҙ. Шуныһы ҡыуаныслы, беҙҙең бында ла ҡатнашыусы тәрбиәселәребеҙ бар. Киләсәктә беҙ уны тағы ла шымартып тип әйтәйек инде, ниндәйҙер үҙгәрештәр индереп, шул конкурсты йылда үткәрергә тигән план бар. Артабан эш хаҡы, тәрбиәселәрҙең эш хаҡы тураһында шулай уҡ тәҡдимдәр ишетергә тура килде форумда. Бында ла 15%-ҡа аҡсалата беҙ распоряжение беҙҙең бар правительство республики Башҡортостан. Бына шундай үҙгәрештәр индерәбеҙ. Ул әлбиттә минең дәлегатта экономистар менән хәл ителәсәк, беҙ уны киләсәктә шулай тормошҡа ашырып бөтөрөрбөҙ. Артабан бына ҙур һәм ысынлап та бына эш яғынан, күләме яғынан ҙур бер эштең бер проектты башлап ебәрҙек. Ул беҙҙең федераль законға этно-мәҙәни белем биреү ойошмалары тигән терминологияны индереп ебәреү. Һәм бында беҙ Дәүләт Йыйылышы ҡоролтайы менән берлектә эште алып барабыҙ, сөнки бында Дәүләт Думаһына был законопроектты индерергә кәрәк. Был йүнәлештә эш башланды, юристтар менән берлектә, бына күрше төбәктәр менән дә шулай уҡ
кеңешешип был ишти башлап ибердик. Артабан мониторинг милли мәктәптәрдең белем сыйфатын, материаль техник базасын өйрәнү буенча комиссия төзелде. Бында шулай ук эш кушылгайны. Гомумән ошо милли мәктәпләрнең киләсәге уларның конкурент ягынан калган мәктәпләрдән айырма рәвештә улар шулай ук конкурентоспособный рөхсәт иткәндә булырга тиеш рәвешендә без тикшерүләр башланды. Әлеге вакытта Өфө калаһында бөтә милли мәктәпләрдә йөреп сыгарга тырыштык. Һәм менә иртәгә безнең һуңгы 2 мәктәп калды. Унда елышып, аерым бер утырыш эшләп, ниндидер карарларга килербез, ниндидер тәкъдимнәр дә иткерербез. Артабан менә һәрбер райондың милли мәктәпләренә дә барып итәргә дигән план бар. Сак кына пандемия безне тотрыклай. Минем уйлыйм 21 елда бу эшне дәвам иттербез дип. Артабан бик кызыклы һәм яңа проект. Ул төбәк халыкара башкорт теленең сертификатын булдыру, ягъни проект международной сертификации на знание башкирского языка. Бу юнәлештә безнең берничә тәкъдимнәребез бар, майдансыгыбыз да бар, кайда нисегрәк уны эшләргә һәм ни өчен кирәк ул дигән һорау да еш килеп туа. Кайһы бер безнең коллегаларыбыз да бына нисек кенә булмаһын, инглиз теленең сертификацияһы бар, рус теленеке бар, бына безнең дә тел бер телдән дә кәм түгел. Ошо дөньяга кимәлендә лә танылырга белергә тиешбез. Һәм бына ошо сертификат алган укучылар, ягъни гомумән студентлар, ниндидер алай бер югары уку йортларына ингәндә өстәлмә баллар бәлки алырга ала алыр дигән үзебезгә шундый планнарыбыз бар. Бу юнәлештә эш башланды, эш төркемнәре төзелде, берничә утырыш та булды. Мин уйлыйм, яңа елның алагына тиклем без бу проектын башлап ибәрербез, тормышка ашырырбыз. Артабан шундый тәкъдим ишетергә туры килде. Иң яхшы башкорт теле һәм әдәбияты кабинеты мәктәптәр һәм колледжлар арасында оештыру, ягъни яңадан тергезеп ибәрү. 21 елда без бер планлаштырабыз. Безнең уебызча май аендарак без апрель-май тирәһендә планлаштырабыз оештырырга. Коллегалар, укытучылар, хөрмәтле укытучылар, әгәр дә һез ошо конкурста катнашырга теләсәгез, әзерлек эшләре башларга кирәк. Чөнки иң яхшы башкорт теле һәм әдәбияты кабинеты бәлки һезнең кабинеттер. Һәм һез ошо кабинетты бөтен республика кимәлендә танытырга тиешсез. Һәм ошо конкурста катнашып, призлы урын алып, без монда финанс ягыннан да ниндирәк сыгымдар таләп итә. 21 елда без аны тормышка ашырабыз. Артабанғы бер проект, карар, ул да булһа аспирантура менән бәйле. Киләсәктә безнең методика буенча, методика башкорт теле методикаһының докторантураһын, кандидаттарын булдыру, уларны үстерү, гомумән ошо юнәлештәге менә эшләр әлеге вакытта был нисегрәк, ниндирәк форматта оештыруга икән, менә без шулай уйлашып алып барабыз, югары уку йортларына берлектә. Чөнки бында, мин уйлыйм, әгәр дә безнең укытучылар үзенең белемен камиллаштырып, аспирантура укырга теләр икән, менә мин уйлыйм, менә ошо проектыбыз нәкъ уларга ярдәм итәсәк. Артабанғы карар ул безнең билингвизм һәм полилингвизм дигән терминология менән бәйле. Ул ошо юнәлештә, ошо методика менән ниндидер предметтарны укытырга, уларның укытучылар өчен әзбәп бактыру. Һәм бу юнәлештә яңа уку елында без берничә әзбәпте әлеге вакытта уның өстендә эшләйбез. Бөтен мәктәпләргә дә таратырга дигән үзебезгә максат план бар. Бында әгәр дә һез башкорт телендә укытуда барасыз икән, ягъни мәсәлән, музыка дәресләрендә шулай башкорт терминологиясын кулланып, ике телдә дәрес оештырырга, менә шуның буенча методика әзбәптәр әзерләнә. Һәм инглиз теле укытучыларына шулай ук региональ компонентты кулланып, инглиз теле дәресләрендә башкорт сүзләрен, терминологияны, гомумән башкорт телен берлектә ике телдә предметты алып бару һәм уны ничек оештырырга икәнен аңлатып торган методик кулланмаларны өстендә эш алып барыла. Мин уйлыйм, яңа уку елына, икенче елга без уларны мәктәпләргә итештерербез дип. Артабан без мәгариф идаралыктың менә безнең ресурс үзәк менән берлектә бик матур гына платформабыз әлеге вакытта тормышка ашырып килә. Ул туган ил дөньяһы. Менә ошо карар ниндидер
шуның фәнни, мәгълүмати платформа тулдыру һәм менә шунда туган телдәге укытучыларның ниндидер аралашуу майдансыгына әйләнгән платформа өстендә эш алып барырга дигән карар бар иде һәм менә без туган тел дөньяһы дигән порталның өстендә әлеге вакытта эшләйм. Мин уйлыйм, киләчәктә дә был портал безнең башкорт теле укытучыларның аралашуу майдансыгына, тәҗрибә уртаклашырга, ниндидер фикер алышу майдансыгына әйләнер дип, чөнки менә әлеге вакытта бар яңалыктар да ошо портал аша эшләнә. Яңарак кына безнең викторина узды, Кәрим Хакимовка багышланган шул порталда. Һәм менә мин уйлыйм, менә был порталыбызга кереп, карап, безгә үзегезнең тәкъдимнәрегезне иткерһәгез, кайдалар ниндидер игътибар тора кирәктер, бәлки ниндидер яңа сервис өстәргә кирәктер, без аларны киләчәктә тормышка ашырырбыз. Артабан был вуздар белән бергә эшләнә торган карар ул укытучыларның тәҗрибә уртаклашуу форматында райондарга сыгырга, укытучылар очрашуулар, шундый бәләкәй генә мини-форумнар оештыру бәяһәтенә менә карар кабул иттек һәм әлеге вакытта шул пандемияны сак кына без тотрыклай, 21-нче елда алла барыһы яхшы булһа, без бу эште башларбыз. Әлеге вакытта менә һеҙгә тәкъдим итәбез онлайн форматтагы очрашуулар, чөнки бүгенге остаханаларда югары уку йорттарыннан укытучылар ла була, безнең Башкорт дәүләт университеты, Башкорт дәүләт педагог университеты, безнең мәгарифте үстерү институты менән берлектә менә бик матур остаханалар әзерләнгән. Коллегалар, шуңа һеҙ менә ошо форумдан бәләкәй генә үзегеҙгә яңы ҡумтағыҙға яңы алымдар алып, артабан эшегеҙҙе еңелләштерәһегеҙ дип уйлайым. Бик ҡыҙыҡлы ғына проекттарҙың береһе ул методикаға ҡағылышлы һәм беҙ иң яҡшы башҡорт телен һәм әҙәбиәтен уҡытыу методика буйынса конкурс ойошторорға планлаштырабыҙ. Һәм бында мин һеҙҙе, хөрмәтле коллегалар, ошо конкурста беҙ 21-нче йылда май айында да планлаштырабыҙ ойошторорға. Әгәр ҙә һеҙҙең бик ҡыҙыҡлы методика алымдарығыҙ бар икән, һәм һеҙ ошо методика менән ниндидер уңыштарға өлгәштегеҙ, ысынлап та эффектив, һәм һеҙ менә был методика менән уртаҡлашырға теләйһегеҙ икән, был конкурста ҡатнашып, еңеп, беҙ был методикағыҙҙы, һеҙҙең эшегеҙҙе, тәжрибәгеҙҙе бар республикаға таратасаҡбыҙ. Мин инде уйлайым, бында ҡатнашсылар булыр тип, сөнки беҙҙең талантлы уҡытыусыларыбыҙ бик күп. Күбеһен белеп бөтмәйбеҙ. Улар урында эшләп йөрөй, шым ғына, оялсан ғына улар күберәк. Һәм балалары ла башҡорт телен яҡшы белә, аралаша ла белә, фекерләй ҙә белә. Һәм менә уларҙың үҙенсәлекле бер методикаһы бар. Йылдар буйына ошо йышылып килгән, камиллаштырып килгән методика. Беҙ ошо конкурсты иғлан итеп, иң яҡшы методикалар буйынса бөтә республикаға еткергә теләйбеҙ. Һәм тағы ла бер һуңғы ҡарарыбыҙҙың береһе ул йәкшәмбе мәктәптәренең эшен гамәлләштереү. Был региондарға күберәк ҡағыла, сөнки региондарда беҙҙең әле ваҡытта 15 йәкшәмбе мәктәбе эшләп килә. Мин уйлайым, киләсәктә йәкшәмбе мәктәптәре был бер ни тиклем дә дин менән бәйле түгел ул. Йәкшәмбе мәктәптәре улар аҙна бер тапҡыр, күберәк ул ял көндәрендә, шәмбегә йәкшәмбе көндә ойошторола. Һәм бында балалар телде, мәҙәниәтте, тарихты, ғөмүмән башҡорт мөхитендә тәрбиә алып, телгә өйрәнә. Һәм бына мин уйлайым, киләсәктә лә менә әгәр ҙә беҙҙең региондарда эшләп икән, бәлки ҡайһы бер райондарда ла ошондай йәкшәмбе мәктәптәрен беҙ асып ебәрербеҙ. Сөнки мохтажлыҡ әгәр ҙә бар икән, ихтыяж бар икән, беҙ ярҙам итергә әҙербеҙ. Коллегаһы, ҡыҫҡаһы, менә ошо ҡарарҙар буйынса эштәр әлеге ваҡытта бара, эшләнә, бик күп кенә осрашыуҙар, кәңәшмәләр, ҡайһы бер ҡарарҙар буйынса аныҡ ҡына беҙҙең эш планыбыҙ бар. Менә был йүнәлештә эштәр әүҙемләште дип әйтергә кәрәк. Һәм беҙ һеҙгә шулай таныштырып торасаҡбыҙ, аралашып торабыҙ. Әгәр ҙә һорауҙарығыҙ, тәҡдимдәрегеҙ бар икән, беҙҙең электрон адресҡа ла яҙылыу мөмкин. Минең сәхифәмә кереп, беҙ бәйләнештә, Фейсбукта, Инстаграмда мин бар. Яңылыҡтарҙы барыһын да шунда баҫтырып торорға тырышам. Сөнки бик күп конкурс ойошторабыҙ, бик күп ҡыҙыҡлы ғына саралар ойоштороп торабыҙ. Интернет-викторинанан олимпиадаһына тиклем, ғилми-практик конференциялар. Мин уйлайым, менә һеҙ уҡыусыларығыҙ менән ошо әлеге ваҡытта ул әлбиттә дистанцион форматта ойошторола. Шунда ҡатнашып, еңеп, урындар алып, менә телгә, тарихҡа, мәҙәниәткә ҡыҙыҡһыныу менән шунда уятасаҡ беҙҙең уҡыусыларыбыҙҙа. Сығышымдың аҙағында хәҙер менә коллегалар
тағы бір генә теләк, кисен менә бары шу безнең форум тамамлангач, менә шу итеп Zoom-да без һезнең белән тагы сорашып, фикер алышуга сакырам һеҙҙе. Мин үзем шәхси булам, әгәр дә миңә һорауларығыҙ булһа, шунда һорауларға яуап табыу мөмкин, фекерҙәрегеҙҙе еткерергә, тәҡдимдәрегеҙҙе еткерергә мөмкин, тәнҡитте шулай уҡ ишетергә, еткерергә мөмкин беҙгә. Ә хәҙер мин һеҙҙе филология фәндәре докторы, профессор Башҡорт дәүләт университетының Башҡорт филология, шәрҡиәт һәм журналистика факультеты деканы Абдуллин Гөлфәриевҡа һүҙ бирәм. Ул һеҙгә төбәк мәғариф системаһында классик университет һәм белем биреү учреждениелары, хеҙмәттәшлек формалары темаһы менән сығыш яһасаҡ. Гөлфәриевна, һүҙ һеҙгә. Рәхмәт, Булат Ишатулла. Хәйерле көн, хөрмәтле хеҙмәттәштәр, хөрмәтле уҡытыусылар. Һеҙҙе онлайн рәүештә булһа ла күреүебеҙгә ихлас күңелдән шатбыҙ. Беҙҙең ваҡыт сикле, шуға күрә тиҙ генә презентация форматында һеҙҙең менән әңгәмә ҡорорға уйлайбыҙ. Бына һуңғы осорҙа беҙ Мәғариф һәм фән министрлығы менән республикабыҙҙың бик тығыҙ бәйләнештә эшләйбеҙ һәм көндән-көн шуға инаныла. Беҙҙең бөтә эшләгән эштәребеҙ ул дөйөм эш. Беҙ ҙә бынан ситтә ҡалмайбыҙ. Һәм юғары уҡыу йорто вәкилдәре менән мәктәп араһындағы урта һөнәри белем биреү учреждениелары араһында бер ни тиклем бәйләнештең һүлпәнәйеп киткәненә күҙгә ташлана. Күпселек осраҡта вуз менән мәктәп араһында бәйләнеш хаҡында һөйләгән ваҡытта нимә тиҙәр инде? Шул вуздар килә лә абитуриенттарҙы ҡарайҙар инде. Беҙгә уларҙан тик абитуриенттар ғына кәрәк тип. Был ғәмәлдә иһә улай түгел. Нисә йылдар дәүерендә беҙ педагогик вузда эшләгән кеше булараҡ, мин шуны әйтә алам, ошо бәйләнеш ул ике яҡ өсөн файҙалы. Мәктәпкә лә беҙ файҙалы була алабыҙ, һәм юғары уҡыу йортона ла мәктәп файҙалы була ала. Ни өсөн тигәндә, беҙҙең маҡсат берәү. Бик юғары зауыҡлы, белемле, йәмғиәткә еңел яраҡлашҡан, милләтенә ҡарата, туған теленә ҡарата, ғөмүмән ошо бөтә беҙҙе әйләндереп алған йәшәйешкә ҡарата яуаплылыҡ тойған кеше тәрбиәләү ул беҙҙең бурыс. Һеҙ ҙә шул уҡыусыны тәрбиәләйһегеҙ, беҙ дә студентты тәрбиәләйбеҙ. Һәм бына ошо үҙара хеҙмәттәшлектең беҙ инде бер нисә төрлө аспектын ҡарап китәбеҙ, һәм беҙ бер-беребеҙҙе иң тәү сиратта аңлай белергә тейешбеҙ. Һеҙ беҙҙән нимә көтәһегеҙ, беҙ һеҙҙән нимә көтәбеҙ тип. Бына һуңғы осорҙа мәктәптәрҙә, белем биреү учреждениеларында профилле уҡыу тигән нәмә тәжрибәһе бит инде тупланды беҙҙең, бер ни тиклем полингваль мәктәптәр менән әле беҙҙең эшмәкәрлек яйға һалынып тора. Һәм шунда нимә күрәбеҙ? Беҙ үҙаллы эшләйбеҙ, һеҙ үҙаллы эшләйһегеҙ икән. Шунан һуң бына кемдәр әйтә инде, бер үк йүнәлештә эшләйбеҙ ҙә, ул нисек эшләргә һуң тип. Бына ошо рәүешле беҙ уҡытыу методик хеҙмәттәшлеккә һеҙҙең иғтибарығыҙҙы йүнәлтмәксебеҙ. Беренсе ошо профилле уҡытыу булһа, мәҫәлән, һеҙҙең теге йәки был мәктәптә ниндәйҙер профилгә ярашлы белем биреү кәрәк икән, һеҙ теләһә ҡайһы уҡыу йортона мөрәжәғәт итә алаһығыҙ. Бер кем дә һеҙҙең үтенесегеҙҙе кире ҡаҡмаясаҡ. Сөнки һеҙ бит беҙгә абитуриенттар әҙерләп бирәһегеҙ, беҙҙең буласаҡ студенттарыбыҙҙың кимәле тап һеҙҙән тора. Һәм икенсенән, шул уҡ студенттарҙы беҙ әүәләп, һеҙ тәрбиәләгәндән тыш артабан уларҙы ниндәйҙер шәхес кимәленә еткереп, сөнки шул осорҙарына беҙҙең тура килә бит инде хеҙмәттәшлек осоро, беҙ һеҙгә уларҙы уҡытыусылар сифатындамы, йә булмаһа йәмғиәттең башҡа ағзалары сифатындамы ҡайтарып бирә белергә тейешбеҙ. Бына был теге тормоштағы, йәшәйештәге симбиоз кеүек булырға тейеш тибеҙ. Бына һеҙ профилле уҡытыуға ҡағылды. Әйтәйек, унда һеҙ башҡорт теле буйынсамы, полингваль мәктәптәр буйынсамы ниндәйҙер профилле уҡытыуҙы күҙең оҙаттағыҙ икән, рәхим итегеҙ, беҙҙең факультетҡа тәжрибә артынан, кәңәш артынан һәр ваҡытта мөрәжәғәт итергә мөмкинһегеҙ. Унан һуң икенсе аспект ул мәктәп уҡыусыларына һәм уҡытыусыларға тәғәйенләнгән дәреслектәрҙе, методик ҡулланыуҙарҙы әҙерләү, уларҙың апробацияһын үткәреү. Бына һуңғы осорҙа әлеге лә баяғы мәктәп уҡытыусылары зарлана. Ошо дәреслектәрҙе төҙөйҙәр ҙә, моғайын вуздан сыҡмайынса ғына төҙөйҙәрҙер инде. Мәктәп балаларының нимә менән тын алғанын аңламайҙар. Нишләп улар мәктәпкә килеп ҡарамайһың дип дәғүә белдерәләр. Шулаймы? Һеҙҙең арала бар ундай нәмә. Беҙ уны тыңлап йөрөйбөҙ, сөнки нимә генә тиһәк тә, ошо дәреслек авторҙаштары булып, беҙҙең уҡытыусылар да сығыш яһайҙар. Бында нисек эшләргә кәрәк? Иғтибар иткәнһегеҙҙер, һуңғы осорҙа Мәғариф һәм фән министрлығы ошо дәреслек авторҙаштарын
төрле компетентлы кешеләрдән тупларга тырыша. Автордаштар араһында мотлак рәвештә булырга тиеш мәктәп укытучыһы, сөнки ул көндәлек тормышты белеп тора. Балаларны нисек укытырга икән һездән дә яхшы белгән кеше юк. Был беренче кеше, беренче автордаш. Икенче автордаш ул булырга тиеш галим, сөнки ул китаптың теоретик нигеҙҙәре, ғилми нигеҙҙәре ныҡлы булырга тиеш. Үҙен белмәйенсә, ошо ғилем өлкәһендә барыбер ҙа бит инде мәктәп уҡытыусыһы хәҙер онотолоп китә вуздан һуң, бөтә белгәндәр онотола төшә. Ғалим кеше мотлаҡ булырға тейеш. Ул хатта ғалим методист булһа, икеләтә отошло. Икенсе кешен таптык. Өсөнсө кеше ул булырға тейеш. Беҙҙең йә булмаһа унда ресурс үҙәгендә эшләгән кешеме, йә булмаһа Мәғариф һәм фән министрлығының милли мәғариф бүлегенән берәй вәкилме. Бына ошондай тандым төҙөлгән ваҡытта үҙ-ара дәғүәләр ҙә булмаҫ ине. Сөнки ғалимдар әйтеләр, был дәреслектәрҙе кем төҙөй икән, хатта теорияһын да белмәй яҙғандар, бынаһын хаталы яҙғандар бит тип, ул зарлана бер мөйөштә. Икенсе мөйөштә мәктәп уҡытыусыһы зарилай. Мәктәп уҡыусыһының белмәйҙәр, ниндәйҙер үҙенсәлектәрен, ниндәйҙер талаптарын белмәйҙәр мәктәптең тип. Бына ошо рәүешле беҙ һеҙгә нимә тәҡдим итәбеҙ? Әгәр ҙә һеҙҙең арала үҙен дәреслек авторы булырға әҙер тип тойған кеше бар икән, дәреслек уҡ булмаһа ла һис юғы ҡулланма төҙөрлөк кеше, рәхим итегеҙ, өндәшегеҙ беҙҙең факультет уҡытыусыларына. Сөнки беҙҙең факультетта ошо дәреслек авторҙары булып сығыш яһағандар бар, ошо эштә тештәре төшкәндәр бар тип әйтәйек. Ул араһында мин айырып әйтер инем беҙҙең оло быуын вәкилдәренән Мирас Хәмзә улы Иҙелбаевты, Ғиниәт Сайфулла улы Кунафинды, Хәдисә Вәли ҡыҙы Султанбаеваны һәм йәшерәктәр араһынан Мөнир Иҙел улы Ҡарабаевты. Әгәр ҙә төҙөргә ошолай тандым төҙөргә теләгегеҙ бар икән, рәхим итегеҙ. Беҙ һеҙ хатта һеҙ төҙөгән уҡыу ҡулланмаларына апробация үткәрергә әҙербеҙ, студенттар араһында, мәҫәлән, уҡытып ҡарайбыҙ, йә булмаһа беҙҙең кафедра аша рецензия эшләргә, ошо ҡулланмаларығыҙҙы баһаларға, кәңәштәр бирергә әҙербеҙ. Был методик оҙатыу тип атала, методическое сопровождение. Уны хатта беҙ үҙебеҙҙең типографияла баҫтырышырға ла әҙербеҙ. Бына был бер аспект беҙҙән һеҙгә ярҙам булараҡ. Ниндәй файҙағыҙ бар тип һораһағыҙ. Шунан һуң мәктәп, бына урта һөнәри белем учреждениелар уҡытыусылар менән шәхси бәйләнеш урынлаштырыу. Беҙ күнеккәнбеҙ нисек инде? Ғәҙәттә шул алдынғы уҡытыусылар тегендә лә йөрөй, бында ла йөрөй. Һеҙҙең системала ла шулай уҡ. Бер уҡытыусыны жюриға ла тарталар, беҙҙә лә шулай. Беҙҙә ҡайҙа ҡарама, ниндәй конкурс ойошторам, олимпиадамы, гел бер үк кешеләр йөрөй. Бына ошонда беҙ хәҙер әйтмәксебеҙ инде. Һәр бер уҡытыусы менән бит шәхси бәйләнеш урынлаштырып була. Тик быны дөрөҫ ҡабул итегеҙ инде зинһар өсөн. Әйтәйек, бына БДУ уҡытыусылары тегендә бында жюри булып ултыра икән дә, әйтәйек, унда Ишембайҙыңмы, Стәрлетамаҡтыңмы, Өфөнөңмө теге уҡытыусыһына ярҙам итергә әҙер булып ултыра икән, конкурста урын бирә икән, олимпиадаһына балаһына урын бирә икән тип уйлай күрмәгеҙ. Бына мәҫәлән, йыл уҡытыусыһы конкурсы. Ул йыл һайын ойошторола бит инде. Шунда йылдан-йыл бер үк хаталар ҡабатлана ла һуң, хөрмәтле хеҙмәттәштәр. Шул хаталарҙы бит алдан иҫкәртеп була. Мәҫәлән, әлеге лә баяғы БДУ уҡытыусылары ҡайҙа ҡарама жюри ағзалары булып ултыра, уларҙың бит тәжрибә тупланған. Әгәр ҙә һеҙ уларға мөрәжәғәт итәһегеҙ икән, фәлән-фәләновна, бына мин был йыл уҡытыусында ҡатнашырға уйлайым, һеҙҙең ошо эштә тешегеҙ төшкән, йыл һайын жюриҙа ултыраһығыҙ, ниндәйерәк типик хаталар бар, миңә нимәләргә иғтибар итергә икән, йә булмаһа минең ошо дәресемә ярҙам итеп ебәрмәҫһегеҙ микән тиһәгеҙ, иманым камил, бер уҡытыусы ла юҡ тип һеҙгә йөҙ бормаясаҡ. Айырыуса һеҙ беҙҙең факультетты тамамлағанһығыҙ икән, ул беҙҙең эшебеҙ, һеҙ бит беҙҙең яуаплыҡта. Беҙ һеҙҙе сығарып ебәрәбеҙ ҙә шуның менән онотабыҙ түгел бит. Беҙ һеҙҙең уҡытыусығыҙ булып ҡалабыҙ, һеҙ беҙҙең барыбер ҙа студентыбыҙ булып ҡалаһығыҙ бит. Бына мин шуны һеңдерергә тырышам. Бына мәҫәлән, үҙем Стәрлетамаҡ ҡалаһында эшләгәндә шул хәл була торғайны. Беҙ филиалда эшләп йөрөйбөҙ, беҙгә мәктәп уҡытыусылары килеп мөрәжәғәт итәләр. Ошо-ошома дәресемдә ҡарамаҫһығыҙ микән? Һеҙ ошо өлкәлә көндәлек тормош менән янып йөрөгәс, һеҙ бит беҙгә ҡарағанда яҡшыраҡ беләһегеҙ, теоретик нигеҙҙәрен, ғилми нигеҙҙәрен, дөрөҫ була микән, презентация, ништәп юҡ ти? Нисә беҙҙең ғалим методистыбыҙ бар, мәҫәлән, үҙебеҙҙең факультетта ғына. Йыл һайын һеҙҙән шулай өндәшәһегеҙ икән, бер кем дә баш тартмаясаҡ. Бына был шәхси бәйләнеш тип атала. Инде конкурс башланғас, олимпиада башланғас, ниндәйҙер ярыштар башланғас, ой, мына апай, һин мине беләһең бит инде, һин беҙҙең яҡташ бит инде, һин нимә бит инде тигән форматта түгел.
Унда нимә гомумән булырга тиеш түгел башҡорт теле әҙәбиәте укытыусылар араһында. Алдан өндәшегеҙ, ярҙам буласаҡ. Был методик оҙатылыш тип атала. Шунан һуң башҡорт теле әҙәбиәте уҡытыу методикаһында. Бына бында беҙ инде бер-беребеҙгә бик ныҡ ярҙам итә алабыҙ, хөрмәтле уҡытыусылар. Беҙгә бит студенттарҙы уҡытыусы итеп сығарыу өсөн, әҙәм итеп эшләү өсөн бындағы парт артында ултырып ҡына белем биреү етмәй. Беҙгә уларҙы сығарырға кәрәк һеҙҙең дәрестәргә. Һеҙгә практикаға алып барырға кәрәк. Һеҙҙең оҫталыҡ дәрестәрен, икенсе әйткәндә мастер-кластарығыҙҙы беҙ күрһәтергә тейешбеҙ. Бына әле һуңғы йылдарҙа беҙ шулай табыҙ. Мәҫәлән, Өфө мәктәптәрендә уҡытыусыларға мөрәжәғәттәр, зинһар өсөн, һеҙгә ҡыйын түгел бит. Әйҙәгеҙ, беҙҙең бына аудиторияларыбыҙ бар. Килеп кенә күрһәтегеҙ әле беҙҙең студенттарға бер-ике оҫталыҡ дәресен. Балаларыбыҙ әҙер булып барһын һеҙгә, практика үтеүгә тибеҙ. Берәй ҙә баш тартмай. Бына тигән эш. Шунан һуң ҡайһы бер мәктәптәргә беҙ өндәшәбеҙ. Һеҙҙең дәресегеҙгә киләйек әле беҙ 6-7 студент менән шым ғына ултырыбыҙ, ҡарап өйрәнеп ултырыбыҙ тип. Бына һеҙ беҙгә ярҙам итәһегеҙ. Икенсе яҡтан, һеҙ ҙә бит беҙгә мөрәжәғәттә алаһығыҙ. Һеҙҙә методика уҡытыусылары бар ҙа инде, уҡытыусыларығыҙ бар. Мөмкинме беҙ һеҙҙең студенттарға үткәргән дәрестәрегеҙҙе онлайн ҡарарға рөхсәт итәһегеҙме тип һораһағыҙ? Беҙ юҡ тип әйтмәйбеҙ. Килегеҙ. Бына хәҙер пандемияның ыңғай яғы ла бар ҙа инде. Дистанцион форматта әллә ҡайҙағы кешеләр беҙгә мөрәжәғәт итәләр, сит илдәр мөрәжәғәт итәләр. Әйҙәгеҙ, урыҫ әйтмешләй, подключайтесь. Беҙгә йәл түгел. Беҙ һеҙгә, һеҙ беҙгә. Беҙҙең студенттар һеҙҙең дәрестәрҙе ҡарап ултырыр. Шунан һуң бит әле ул ике яҡлы күренеш, мына күрәһегеҙ, мына беҙгә килгәндәр, беҙ дәрестәр уҡыу ҡулланмаларын ҡарайбыҙ. Мына беҙҙең дәреслек авторҙары. Мына презентацияны йүгертеп кенә күрһәтәм инде. Мына төрлө дәрестәргә йөрөйбөҙ. Мына беҙгә уҡытыусылар килгән, беҙ алып барғанбыҙ мәктәптәргә. Шунан һуң бына был фәнни методик хеҙмәттәшлеккә килгәндә, факультативтар, түңәрәктәр эшләй. Һеҙ ҙә лә эшләй, беҙ ҙә лә эшләй. Олимпиадалар, семинарҙар, конкурстар бар. Һеҙ ҙә үткәрәһегеҙ, беҙ ҙә үткәрәбеҙ. Шулай бит. Әлеге лә баяғы, икебеҙ ике башта. Мәктәп уҡытыусыларының эштәрен ғәҙәттә беҙ баһаларға улар саҡыралар инде ул. Һеҙ беҙ үткәргән унда төрлө конференцияларҙа, әйтәйек, унда ғилми-ғәмәли конкурстарҙа ҡатнашаһығыҙ. Тик шуны бит бергәләп эшләп була. Беҙ һеҙҙе байытыр инек теоретик яҡтан, ғилми яҡтан. Ә методист булараҡ инде, уҡытыусы булараҡ, һеҙҙән дә беҙгә ниндәйҙер кәңәштәр кәрәк була торған. Быны кәңәшләшеп эшләргә кәрәк. Мәҫәлән, факультатив түңәрәк булдыҡ ти. Беҙҙә мәҫәлән бер факультатив атала йәш филолог тип. Беҙ унда студенттарҙы йөрөтәбеҙ. Шунда бит һеҙ мәҫәлән, әлеге лә баяғы абитуриенттар эҙләй тип уйлай күрмәгеҙ инде. Беҙҙең уға ҡытлыҡ юҡ, Аллаға шөкөр. Килтерегеҙ беҙҙең факультетҡа уҡырға киләм тигән абитуриенттарығыҙҙы, буласаҡ абитуриенттар, һеҙҙең выпускниктарығыҙҙы, йә уҡыусыларығыҙҙы ошо факультативтарҙың эшенә ҡушығыҙ, түңәрәктәргә ҡушығыҙ, онлайн рәүештә ойоштороғоҙ. Улар беҙҙең тормошто алдан күреп торор. Аҙаҡтан уларҙа нишләп бында уҡырға килдем икән, йә булмаһа нишләп мин уларҙы бығарса белмәнем икән, ҡайһылай һәйбәт факультет булған дип, уларҙың берендә уйҙары ла тыумай. Әгәр һеҙҙең базалағы түңәрәктәр һәм факультативтар булһа, ҡуйығыҙ шунда ике етәксене. Береһе үҙегеҙҙең уҡытыусығыҙ булыр, береһе мәҫәлән беҙҙең факультеттың уҡытыусыһы булыр. Йәлме ни? Һеҙгә лә ҡыйын түгел, беҙгә лә ҡыйын түгел. Ике яҡлы хеҙмәттәшлек булыр тип өмөтләнәм мин. Һәр хәлдә зыян булмаясаҡ. Зыян юҡ. Шуна бына фәнни тикшеренеү эштәрен рецензиялау. Уҡыусыларҙың да, уҡытыусыларҙың да тип яҙҙым, мин уны аңлап яҙам. Сөнки уҡыусыларығыҙҙы төрлө фәнни тикшеренеү эштәренә алыҡтыраһығыҙ, уны заман талап итә. Һеҙ хатта бөтә Рәсәй кимәлендәге конкурстарҙа ҡатнашаһығыҙ. Беҙгә конкурстарға ебәрәһегеҙ. Шунда ҡайһы бер уҡытыусыларҙың һәм уҡыусыларҙың эштәренә теш шығырлатып булмаһа ла, ҡайһы берҙә беҙ асыуланып ҡуябыҙ. Һуң ошо уҡытыусы нимәһен ҡарап бына ошо техник яҡтан матурлап эшләмәй икән уҡыусыһының эшен тип. Бер кемгә лә сер түгел бит инде. Ул эштәрҙе ғәҙәттә уҡытыусы үҙе башҡара бер 80%-на, 20% уҡыусы. Шунда ла мына техник яҡтан нисек дөрөҫ төҙөргә, ошо конкурсҡа килгән эштәрҙе, төрлө рефераттарҙы, ниндәйерәк критерийҙарға тура килтерергә, бөтәһен дә бергәләп эшләргә була. Һеҙ инде теге беренсе битенән алып 25-нсе битенә тиклем вуз уҡытыусы һеҙгә яҙып бирер тип өмөтләнә күрмәгеҙ. Әлбиттә беҙҙең ундай мөмкинлек юҡ, әммә методик кәңәш бирергә беҙҙең ҡулдан килә. Күҙ йүгертеп ҡарап сығырға. Конференцияларҙа һөйләп тормайым инде. Уҡытыусыларға ҙур рәхмәт. Минең ваҡыт сыға башланымы, Булат Илшадович? Бына булар инде. Һеҙ һәр ваҡыт беҙҙең менән бергә үткәрәһегеҙ. Беҙ ҙур рәхмәтлебеҙ министрлыҡҡа ла, уҡытыусыларға ла. Йүгереп кенә һөйләйем.
Нимәне әйттек икән? Кадрҙарҙы әйтте Булат Илшадович. Беҙҙә аспирантура эшләй, бюджет урындары ла бар, мөмкинһегеҙ унда килергә. Төрлө курстар ойошторолғанын да беләһегеҙ. Тел курстары ла, тап башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса курстар ойошторғанын да беләһегеҙ. Беҙҙә 20-нән артыҡ курс эшләп килә. Камиллаштырыу, практикаларҙы. Беҙҙең студенттар килә икән, һеҙ уларҙан йөҙ бормағыҙ. Бер 2 генә минут һорайым һеҙҙән, Булат Илшадович. Һеҙ беҙҙең студенттарҙан файҙаһын алып ҡалығыҙ. Улар бит һуңғы осорҙа булған бөтә методик яңылыҡтарҙы белеп киләләр ҙә һуң. Һорағыҙ уларҙан оялмай ғына. Һеҙҙе уҡытыусыларығыҙ нимәгә өйрәтә тип ипләп кенә инде, әлбиттә. Мин белгәнде лә белмәй тип ултырмағыҙ. Унда инде һорағыҙ. Ниндәйерәк яңылыҡтар бар һуңғы осорҙа методика өлкәһендә? Беҙҙе лә өйрәтеп китте һәм, моғайын, йәш балалар, студенттар ҙа һеҙгә файҙалы нәмәләрҙе әйтә алырҙар тип уйлайым. Әгәр теләгеҙ булһа, был презентацияны мин һалырмын ойошторосоларҙың рөхсәтенән. Ошоноң менән һүҙемде тамамлайым. Рәхмәт иғтибарығыҙ өсөн. Рәхмәт, Гөлфәриховна, бик эмоциональ сығышығыҙ өсөн. Мин уйлайым, уҡытыусыларыбыҙ фәһем алыр, киләсәктә беҙҙең юғары уҡыу йорттары менән тағы ла тығыҙыраҡ эшен башҡарыр. Һәм беҙҙең тағы ла бер сығыш яһаусыбыҙ бар. Ишембай ҡалаһы 3-нче дөйөм белем биреү мәктәбенең башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Аҙнабаева Гөлнур Шамил ҡыҙы беҙҙең менән бәйләнештә. Башҡорт теле уҡытыусының мөҡәддәс бурысы, яуаплығы һәм заманса эшмәкәрлеге темаһы менән Гөлнур Шамил ҡыҙы, һүҙ һеҙгә. Хөрмәтле коллегалар, 2020 йылдың һуңғы айҙарының шашыу алдында торабыҙ икән, артта ауыр, ләкин үтмәҫтәге йыл ҡала, башҡорт теле йылы. Быйылғы йылдың тап шулай туған телебеҙ, уны үҫтереү, йәмғиәттәге ролен нығытыуға бағышланыуы беҙҙең өсөн башҡорт теле уҡытыусылары, тел йүнәлешендә эшләгән ғалимдарыбыҙ, методистарыбыҙ өсөн бик әһәмиәтле булды. Күҙ алдыма килтерәм. Бөгөн сара күҙгә күҙ ҡарашып һөйләшкәндә ул тағы ла уңышлыраҡ, файҙалыраҡ булыр ине. Сөнки беҙ бындай осрашыу бәхетен туған телебеҙ тураһында татыныҡ, уның ни тиклем әһәмиәтле икәнлеген тойҙоҡ. Бындай мөмкинлекте ҡулдан ысҡындырмай. Беҙҙе борсоған бөтә проблемаларҙы еребеҙ етәксеһе менән бергә уртаға һалып һөйләшеү тәьҫораттары, моғайын, бөгөнгө осрашыуҙың шарттарын еңелерәк ҡабул итергә мөмкинлек бирер тип уйлайым. Эшебеҙ тураһында уйлағанда, форум үҙ маҡсатына ирештеме тигән һорау тыуа. Мин ойоштороу үткәреү тураһында әйтеп тормайым. Бында бер һүҙҙән бик яҡшы тигән баһа ҡуйылыр ине. Ауыр осорҙа үҙ өҫтөнә яуаплылыҡ алып үткәрелгән сара беҙҙең нимә көтә, иртәгә нимә бирҙе һуң? Моғайын, бөгөн һөйләшеү ошо юҫыҡта барыр тип уйлайым. Һәм үҙемнең бер нисә фекеремде әйтеп үтәһем килә. Форум беҙҙе эшебеҙҙең нисек барыуына түгел, ғөмүмән телебеҙ торосон билдәләгән, уны һаҡларға күрҙәгенә түгел, тормоштан мисалдарҙа күрергә, ишетергә теләне. Тап ошо йүнәлештә республика етәксеһенең һүҙҙәре коллегалар, мәктәптең етәкселәре, ғалимдарҙың да сығыштары ошондай яуаплылыҡ алды. Бер кем алдында түгел, тап проблеманың үҙе алдында яуаплылыҡ, телдең үҙе алдында яуаплылыҡ. Күптән ошондай һөйләшеү кәрәк ине. Сөнки һуңғы 5 йылда тел уҡытыу, уны халыҡҡа пропагандалаусы күберәк ҡағыҙҙа күренә. Тел сүҙҙәрен балаларға еткереп, туйғансы бер әкиәт уҡып, тел матурлығын күрһәтеү мөмкинлеге лә кәмеме. Әлбиттә, был иҫке ҡараш килешләрҙә барҙыр арағыҙҙа. Тик килешегеҙ, тере килеш балалар алдында яңғырай икән, ул йәшәүҙән туҡтамай. Экранда яңғыраған диктор тауышы, айырым һүҙҙәрҙе ҡабатлау ғына аҙ минеңсә, йәнле һөйләшеүгә тартыу, дәресте генә түгел, кластан тыш, тәрбиә эшендә лә телебеҙҙе ҡулланыу өсөн ситуатив момент тыуҙырыу, уға ыңғай мотивация, ҡыҙыҡтырыу кәрәк. Бының өсөн әлеге халҡыбыҙ тарихын, мәҙәниәтен, тормош-көнкүрешен, тәбиғәтебеҙ менән бәйләү мөһим. Тимәк, беҙгә ошо йәһәттән дә үсергә, күп уҡырға, туплаған тәжрибәне башҡалар менән уртаҡлашырға ҡала. Сөнки беҙ беләбеҙ, бүлешкәндә яҡшы сифаттар кәмемәй, артта ғына бара, тулылана. Бының өсөн замана ҡуйған яңы талаптарҙы күҙ уңынан ысҡындырмайбыҙ, әлбиттә. Информацион сараларҙы, яңы технологияларҙы ҡулланыу мөмкин дә түгел. Шуға быуат аҙағында уҡып белем алған күберәк үҙ әхлаҡын, үҙ аллы
webinarlar, aşağı informasyon saralarda özleştiriyor üsteler bizge. Bana şunu koyuyorlar, Respublikamızın hukuk okutuşları üzerinin sınıflarında bu yabancı açık bulmanın, akıllısekte her kim işe alırlar, üniversite verildi. Aldınғылар көрсөтүлдү. Келечекте форумдун ушундай эчтекили уюшканлык, максатка умтулуш, талапчандык айткан билген бул сыфаттар орундарда иштей башларга тийиш. Бизге тилибизди модалы иштөө максаты коюлган экен. Ол биздин тилди какылоо гана түгүл, аны турмуштан иштөө керегине эле тапшырууга тийиш. Hem bu бик кыймматтуу mesele. Bibliotekabızı жаңартып алууга юлдар ачуучу университеттер, onun pedagogik принциптерге негизделген акыл ташын чыңартууга умтулуштар һәр вакыт югары баһалана. Үз ерлигибизден айырылмай, үз галимдарыбыз тәҗрибәсенә колак салып, bizde үстерүү мөмкинлеги артыган сесек. Мин өлкән окутучу. Эштерге буна ушу үзләргә әйтергә теләгәнмен. Башкортстан Nagarikundan, tuğan tilde uçturudaki bay tecrübeni verergizden yaşlılık yalkanın. Tuğan tilde bulgan ulu hüyügizdi, kuşağız, halkımızga kasnamız, himmatıruk, hem forum tuzurgan işamız, bizi ulu maksatlarga eriştirir diyen uyga kalan. Hürmetli kollegalar, istibarınız rahmet. Зур рәхмәт Гөлнур Шәймәтова, изге теләктәрегез өчен, безгә ышанганыгыз өчен, безгә бүлгән ышанычыгызны акларбыз дип уйлыйм. Һәм бу юнәлештә бергә эшләһәк, бар җиңүләребез алда әле. Без зур проектларның башында торабыз. Хөрмәтле коллегалар, безнең пленар өлешебез шуның белән тамам. Хәзер һезне остаханаларга кушылырга сакырам. Һәм исламда та бына ошо безнең бәләкәй генә бүгенге мини форумыбызны кисен ошо Zoom'da күрешеп, фикер алышып, мен инде уйлайм, безгә ниндидер булса пландар куеп, эшебезгә артабан да тотынырбыз. Коллегалар, эшебез дәвам итә, матур, продуктив эш көне теләйм.